Вӗсем ют пепкесене чун ӑшши парнелеме хӑраман. Ача усрава илнӗ ҫемьесен республикӑри 9-мӗш форумӗ иртрӗ. Унта тӑванланнӑ ашшӗ-амӑшӗпе ачисем тата вӗсене пӗрлешме пулӑшнӑ специалистсем пуҫтарӑнчӗҫ. Уявра йӑлана кӗнӗ ҫемье ӑшши конкурс ҫӗнтерӳҫисене палӑртрӗҫ. Тӑнӑҫлӑ кил-йышсене тата опека ӗҫченӗсене чысларӗҫ. Вӑрнар районӗнчи Кузьминсем уява пысӑк йышпа пуҫтарӑннӑ. Мӑшӑр 10 ача ура ҫине тӑратнӑ. Кашниех ашшӗ-амӑшне алӑ ҫинче йӑтса ҫӳреме хатӗр. Кил-йыш 2000-мӗш ҫулта ҫапла кӗтмен ҫӗртен хушӑннӑ. Тӑванӗсен 6 ачи тӑрук тӑлӑха юлнӑ. Вӗсенчен чи кӗҫӗнни уйӑх каялла ҫеҫ ҫуралнӑ. Асли 15-ре пулнӑ. Екатерина Варсонофьевнӑпа Анатолий Ефремович хӑйсем те 4 ача ҫитӗнтернӗ. Анчах пӗр тӑвансене пӑрахман, усрава илме шутланӑ. Пурне те хамӑр пата йышӑнас терӗмӗр, ачасем тоже хирӗҫ пулмарӗҫ, пурте хором совещани пулчӗ те килте, пурте хором каларӗҫ, давай киле илсе килмелле пурне те тӗҫ. Таҫта детдомсене салатас ҫук, интернатсене салатас мар терӗмӗр. Вот вара ҫавӑн пек хамӑр пата илсе килтӗмӗр те нумайӑн пулса тӑтӑмӑр. Мӑшӑр ӗмӗрӗпе вырӑнти хуҫалӑхра тӑрӑшнӑ. Арӑмӗ тӗп бухгалтерта, упӑшки механизаторта. Аслӑ хӗрӗ те май ҫитнӗ таран кӗҫӗннисене пӑхма пулӑшнӑ. Йывӑрлӑхсене ҫемье пӗрле парӑнтарнӑ. Темле пулсан та алӑ усман. Выльӑх-чӗрлӗх нумай усранӑ, ачисене вӗрентсе кӑларса ҫын тума тӑрӑшнӑ. Пултарулӑхне те аталантарнӑ. Ҫемье Чӑваш Енре кӑна мар, ҫӗршыв шайӗнчи конкурссенче те палӑрнӑ. Паянхи кун аслӑ Кузьминсем 4 хӗрпе 6 ывӑлӗпе тата 14 мӑнукӗпе киленсе пурӑнаҫҫӗ. Пирӗн ҫемье питӗ туслӑ. Эпир яланах пӗрле уявсенче пуҫтарӑнатпӑр, ӗҫленӗ чухне те пӗрле ӗҫлетпӗр. Пирӗн ҫемьере питӗ лайӑх. Юрату, туслӑх пултӑр ҫемьере. Пӗр-пӗрне юратчӑр, пӗр-пӗрне ан пӑрахчӑр. Как-нибудь пӗрле тытӑнса пурӑнас пулать. Чӑваш Енре халӗ ачасене усрава илнӗ 1700 ытла ҫемье. Патшалӑх вӗсене укҫа-тенкӗ енчен пулӑшать, ытти тимлӗх те самай уйӑраҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшӗ пур ҫинчех тӑлӑха юлнисем ҫултан-ҫул сахалланса пынине палӑртрӗ регион ертӳҫи. Республикӑра паянхи кун ҫакнашкал 2500 ытла ача. Ытларахӑшӗ ҫӗнӗ ҫемьере пурӑнать. Патӑрьел районӗнчи Узалуковсем 40 ҫула ҫитсен атте-анне пулма пултарнӑ. 2008 ҫулта 2 ачана усрава илнӗ. Ольӑна илме тӳр килчӗ пирӗн. Шутларӑмӑр та хӗрача кӑна мар, арҫын ача та кирлӗ терӗмӗр, арҫын ача та илес терӗмӗр. Ильяна эпир Шупашкартан илсе килтӗмӗр. Ҫавӑн пек вот пирӗн ҫемьесем пулса карӗҫ. Илья малтан вырӑсла калаҫатчӗ. Хӑш вӑхӑтра вӑл чӑвашла вӗренчӗ Ольӑпа вӑйлӑ калаҫса. Вӗсемпе йывӑҫ ҫӗмӗрле лартатпӑр, пахча ҫисен ӗҫлетпӗр. Халь пысӑкланса ҫитрӗҫ ӗнтӗ. Выльӑхсем усратпӑр та ӗнтӗ, вӗсем валли утӑ хатӗрленӗ вара, вӗсем пулӑшаҫ пире. Чӳк тӑватпӑр ӗнтӗ техникӑпа, ҫӗр нумай та ӗнтӗ, ҫӗр ҫинче ӗҫлетпӗр эпир. Ывӑлӗпе хӗрӗ аслӑ классенче вӗренеҫҫӗ, пулас профессине те палӑртнӑ. Программист. Оля, эсӗ кам пуласшӑн? Эп полици енӗпе каясшӑн, хӳтӗлесшӗн обществӑна. Вӗсем хӳтлӗхре пулччӑр тесе. Узалуковсем хӑйсемпе паллаштарассипе ҫемье ӑшши республика конкурсӗнче мала тухрӗҫ. Усрава илнӗ кил-йышсене унта пултарулӑх, ӗҫченлӗхпе тирпейлӗх енчен те хакланӑ. Кашни номинацири ҫӗнтерӳҫӗсене сцена ҫинче чысларӗҫ. Нумай ача усрава илнисене тата ӑруран ӑрӑва тӑван мар ывӑл-хӗрне ҫитӗнтерекенсене те сума сурӗҫ. Ҫавӑн пекех ҫемье ӑшшине упрама пулӑшнӑшӑн опека енӗпе ӗҫлекен специалистсемпе психологсене уйрӑммӑн тав турӗҫ. Учрежденисенче пурӑнакан ачасен шучӗ нумай мар. Пирӗн ҫемьесем ачасене хӑйсем патне илсе ӑшӑ парса, юрату парса вӗсене пӑхса ӳстереҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек ҫемьесене эпир тав сӑмахӗ калатпӑр, вӗсен умӗнче пуҫ таятпӑр. Мӗншӗн тесен хӑйсен юратӑвне парса, хӑйсен тӑван ачисене пӑхса ӳстернӗ, пӑхса ӳстерсе вӗсене ҫын тӑвассишӗн нумай ӗҫлеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Дмитрий Макаров.